Le serrement ou grincement des dents est aussi connu sous le nom de bruxisme. Des dents usées ou même détruites, mais aussi des tensions dans le cou ou des maux de tête peuvent en être les conséquences. La gouttière dentaire Sanabrux empêche les grincements de dents. La partie interne, douce et adaptable à la dentition, protège efficacement les dents. Intégrée dans une coque fixe, cet embout buccal de haute qualité reste stable. Somnishop vous montre comment utiliser correctement la gouttière dentaire Sanabrux. Préparez les accessoires suivants. Un bol de taille moyenne résistant à la chaleur, environ 1,5 litre d'eau chaude, ainsi qu'un demi-verre d'eau du robinet. Commencez par verser l'eau du robinet dans le bol. Ensuite, placez-y le thermomètre et ajoutez lentement l'eau chaude. Dès que le liquide du thermomètre rouge a atteint la marque bleue, la température cible est atteinte. Retirez maintenant le thermomètre de l'eau et plongez l'orthèse dans le bol pendant environ 3 minutes. L'embout buccal Sanabrux devient alors mou et malléable. Ensuite, retirez avec précaution la gouttière dentaire du bol. Il est préférable d'utiliser une cuillère pour délicatement la sortir de l'eau en la soutenant par le dessous. Veillez à retirer toute l'eau chaude de l'appareil. Placez Sanabrux immédiatement sur votre mâchoire supérieure de façon à ce que la marque centrale se trouve au milieu des deux incisives. Appuyez l'embout buccal contre les molaires avec les pouces des deux côtés de la mâchoire supérieure. Tenez l'orthèse dans votre bouche d'une main et placez la plaque d'occlusion dans votre bouche de l'autre main. Maintenant, mordez fermement et appuyez simultanément sur les lèvres et les joues avec les doigts pour obtenir une empreinte optimale. Réduisez légèrement la pression et laissez l'orthèse dans votre bouche pendant environ 2 minutes. Rincez Sanabrux avec de l'eau froide et remettez-la pour vérifier qu'elle est bien ajustée. Si nécessaire, répétez l'ajustement jusqu'à ce que Sanabrux soit confortable. Rincez Sanabrux à l'eau froide avant et après chaque utilisation. Séchez-la et conservez-la dans la boîte prévue à cet effet.